Kubuhlungu mama, kubuhlungu mama, kubuhlungu mama, kubuhlungu, kubuhlungu mama, kubuhlungu mama, kubuhlungu mama. Angixoliseli utivikela kepha ngixolisela ukuthi ekutivikeleni kwami igcine sekuphuma nemphefumulo. Ngiyati kumatima kungethemba ngoba emehlweni ubekahleka akhiphele emhlathi lithina lishona sandla sakhe sithandzane nesihlathi sami nasengangihlanganisa nebonza. Ngixolisela ukuthi sengidzima engangimuca umfana wakho lobekathi umthanza nami bengimthanza futhi lithando lebenginalo ngaye belibhalwe emehlweni ami futhi nebhlungu lebekade angidlulisa kubo bebhaliwe emehlweni kungako ngeke nganibeka amabala nakwendeke ukuthi ningaliboni isisizi lami ngoba lithando lwethu bese limnanzi kabuhlungu emini siyahleka ntsamba mangishaya lomncane umkhuleko ukuthi ngimane ngilibone la kusasa ngidokotela wemagama. No joke. Hello guys, ngidokotela wemagama lo sithunywa setinkondlo dokotela wenu lapha ngemagama labanye nabanilapha ngemithi yesintu na yesilumbi ngidokotela lo. I'd love to be followed by you guys who all my handles are ngidokotela wemagama yonke lenza ungena ku TikTok, YouTube, Instagram and Facebook. Danko. Yeah boy. What's up guys? My name is Austin aka Mr. A2L. And you can find me anywhere, even on Spotify. I released an album recently, so go check that out. Mr. A2L everywhere. Like the video too.